Meine Fresse, voll. Nichts mehr zum Bauen. Schluckt denn der? Na los. Ist ja noch. Schaut's aus.